Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Volongkom Aji Irrigation Department along along phongni aphong ketharli asai kedeng pon. Arta kechumhek Karbi Osopi atum aphan areng hut paso alam ke along inut sarpimar lapen banghini korjang atum aphan raikom saiki atum pen parideng ponsi karju petek tok asai kedeng pon. Non kevangji Jakhong niphai 17 nini apharman Karbi kachesong along Karbi arat kedo-an ta kachetongdun petji aphansi Sangpi Robika Singnarpi pen kachiningri. Arta kechumhek Osopi atum aphan areng hut paso atum aphan ke sodak kangsai pivek nangji pusi kesung kephodet ahemsor atum pen Mekri Bupru pen kachiningri. Sarupathar MAC constituency arat atum pen EM Kadom Terangpi aphan kangthum karni lapen ke-archo ajai mek kedeng pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Phuloni Rimu Circle keparlo pon, Langpher MAC constituency keparlo pon angkang Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen kedo atum aphan semi kedamtang aningkan ahut pen semi tharle ponlo. Bonta labangso kechengsi ketharle pon ahut abangke Ram Thakur Mandir, Shiv Mandir lapen ke penang an kebik achisu atum ahem semi tharle pon pedetsi palom tekang koklo. Lasi lahai mandir kedo-an lapen ke aron re pen kedo kebik achisu atum an aphan ke angton pen tharle pon ep nangji pusi hamphang asong atum semi sodak pen kehang pon ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatiri pi ponsi Jakhong niphai 3 arni semi labangso mandir ahem lapen ke kebik achisu atum kedo ahem an semi puthot ketharle asai semi deng pon thulo. Department alongle along mandir ahem lapen ke aron re pen kedo atum aphan ke ketharle pon asai deng ponlo. Lapen ke Ram Thakur Mandir pen Shiv Mandir ahem kekim kerang pon thuji aphan kotha hini alongle kipi pon apot alanglitum pen kachoro pajir pon. Lapen ke akimi mandir ahem kekim kerang pon along pen semi sorkar atum pen semi nangcherap chetongdun vek nangji pusi inut Sujit Das pen kachiningri pado pon thu. আপোনালোকে শুনি পাইছে যে আজি বিগত কেইমাহ আগতে যিটো এটা এভিকশ্যনৰ হেৰি হৈছিলে, তেতিয়া মানে মন্দিৰটো বাদ দি কৰা হৈছিলে। কিন্তু ইয়াৰ পিছত বিভিন্ন সংগঠন বা যি কি নহওক, চৰকাৰৰ প্ৰয়োজনীয়তাত মাটিখিনি খালী কৰিবলগীয়া হ'ল। লগতে আমাৰ ইয়াৰ এই বকুলা ইৰিগেশ্যনৰ আমাৰ ৰাম ঠাকুৰ মন্দিৰ তথা সেই কি বুলি কয়, শিৱ মন্দিৰ, আগতে যিটো নেকি শিৱ মন্দিৰ আছিলে, এতিয়া বালাজী মন্দিৰ হৈছিলে, তে সেই দুটাও ইয়াত এভিকশ্যন কৰা হ'ব। তে এভিকশ্যন কৰাৰ আগত অৱশ্যে চৰকাৰক আমি ধন্যবাদ জনাওঁ যে অলপ হ'লেও আমাক ঠাইখিনি দিছে। আজি শিৱ মন্দিৰৰ কাৰণে হওক, আজি ৰাম ঠাকুৰ মন্দিৰৰ কাৰণে হওক, আমাক দুকঠাকৈ জগা ইয়াত আমাক এলটমেণ্ট দিছে, তাৰ কাৰণে আমি অশেষ ধন্যবাদ জনাই আছোঁ। আৰু পৰাপক্ষত যিখিনি আমি কৰিবলগীয়া কাম, মন্দিৰখিনি ধৰক খালী কৰি দিবলগীয়া যিখিনি আছিলে, প্ৰায়খিনি আমি শেষ কৰিছোঁ। শেষ কৰি আনি আমি এই ওচৰতে আমি বৰ্তমান এই টিনপাত লগাই আমি বস্তু বাহিনীখিনি ৰাখিছোঁ। পূজা অৰ্চনা কৰিবলৈ আমি ঠাইখিনি অলপ চাফ চিকুণ কৰিছোঁ। তে আজি হয়তো এই এভিকশ্যন হোৱাৰ ডেট আজি, যিখিনি আমি শুনা পাইছিলোঁ, আজি শুক্ৰবাৰ, DC ছাৰো আহিছিলে বিগত কেইদিন আগত, গতিকে আজি হয়তো এভিকশ্যন হ'ব পাৰে। ইয়াৰ আগত আমি যিখিনি কৰিবলগীয়া আছে আমি কৰিলোঁ, তাৰ কাৰণে এই ঠাইখিনি দিয়াৰ কাৰণে আমি অশেষ ধন্যবাদ জনাওঁ আমাৰ অসম চৰকাৰ তথা আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলক। আৰু আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে আমি এটা অনুৰোধ জনাওঁ, যিহেতু আমি এই মন্দিৰ ভাগি যে আমি যে বনাইছিলোঁ, কাৰোতো ব্যক্তিগত পইচা নহয়, আমি ৰাইজৰ পৰা দান বৰঙণি সংগ্ৰহ কৰিহে এই মন্দিৰটো বনোৱা হৈছিলে। গতিকে আমি চৰকাৰৰ ওচৰত এটাই অনুৰোধ জনাই আছোঁ আপোনালোকৰ থ্ৰুতে, আপোনালোকৰ জৰিয়তে, যে এই মন্দিৰ ভাগি বনাওঁতে আমাক চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যেন অলপ সহায় কৰে, তালৈ আমি অনুৰোধ জনালোঁ। ধন্যবাদ। আপুনি ইয়াতে কি হয়? মই এজন ৰাম ঠাকুৰৰ শিষ্য হয় মই। এই মন্দিৰৰে, এই গুৰুদেৱৰে মই শিষ্য। বাছ, এইটোৱেই। নামটো আপোনাৰ? মোৰ নাম সুজিত দাস। Volongkom Aji Irrigation Department alongle along puthot ketharle pon thu apot Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro amaiphu pen semi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachoro pajir pon. Bonta labangso department alongle along puthot mondir aphan longle kipi thuji pu along abangke chedondun thekthe pusi alangli ahin pen semi sodak pen pachini pon thu. Kardom, neli men Robi Singran, nelitum dak Volongkom Aji a-KSA branch lo. Lalo tema nelitum abangke choro piklo CEM Tuliram Ronghang aphansi ladak irrigation alongle along eviction thek apotsi CEM Tuliram Ronghang aphansi suri suri kachoro pajir ponlo. Lapen det ilitum kachinghon ladak Budhuram Lekthe aphansi suri suri kachoro pajir ponlo ladak abangke alanglitum ladak aron ateng pen kangsai pon mate eviction po abangke ilitum kachoro po pajir ponlo lake eviction lek lapu lasi badu a-community, badu athorom aphan ta ingsai langle pin besi ladak lang ponlo piri atarik abangke. Lasi choro pik pa lo. Setabe ilitum abangke isi leng kangsam sebe ke leng kachidondunde alamthe abangke lapulo. Kopi apotsi ladak Volongkom Aji along, non irrigation alongle along di kajulong alamthe ko-an ahok le ahok here mate mate, setabe lo ke kimbomlo tema. Laso apotsi ladak mondir along allotment kipi abangke ilitum Karbi Lo Charli Asong abangke lake chidondunde ke ba chidondun-e. Allotment kipi la hini sebe allotment pidetlo, Ram Mondir ta pidetlo, lapen kopine amondir ta pidetlo ladak abangke. Lasi ladak abangke community hoi langle pen, thorom hoi langle pensi, ladak abangke badu athorom aphan sebe pi-et pen. Ladak abangke eviction lapu lapen irrigation alongle along an abangke aron ateng pen kepere-etji mate dak pen thale pon-etji aphansi ahin pen sodak pen kachori ripo padolo. Jongsi lason la allotment pidetlo pulote ladak ke eviction ji alam si avelo. Ladak abangke komat le a-Bihari ahem abangke eviction chedet ho abangke ilitum abangke la chidondun thekthelo. Apotsi, kola ba ladak pini second phase pidetlo apotsi. First phase along abangke latum kopine aron alam dokoklo apotsi do jora abangke itum la chidondun peveklo apotsi jora abangke latum la hanglo. Sebe ladak abangke second phase lo pulote de pajut lut po dak abangke eviction dak Bathari alongle along abangke dak ke dolonglelo pusi dak abangke latum second phase kepilo apotsi. Lo abangke kodak kodak ba kipi kechokche kodak ba ko-an abangke la irrigation alongle along abangke eviction et lapu. Only mondir padolok ta kalilo. Komat le abi ahem ta eviction lapu. Komat le a-Bihari ahem ta eviction lapu. Komat le Karbi ahem ta eviction lapu. Komat le a-Muslim ahem ta eviction lapu pusi ilitum pen Karbi Lo Charli Asong pen sodak pachiri ponlo. Kedamtang Vosik niphai 29 ajo apor malom Diphu Police Station keparlo pon angkang along banghini ardak kejumhek Karbi asopi atum aphan un-an areng hu pasosi rat achatai mate social media along video semi pachethang phunphlupsi Karbi Anglong kangpi along pen semi pachethang phlupsi isi ahem asor atum aphan semi kepathrak asonsi nangmandetlo. Labangso alam ke aputhak semi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen bor-i ponsi kangsaidunji aphan saideng ponlo. Labangso alam ke aputhak semi kedamtang Vosik niphai 30 arni amatsi Diphu Police Station along an paledam pensi lamhoi semi pidamdetlo. Ardak kejumhek osopi atum aphan areng hu kepaso alam ke along pen semi kacherapdun abangphu bangphi dum an aphan semi Diphu Police Station along an vandet pensi klardak alam kechiniji aphansi raikom saiki atum pen karju peter tok asai semi dengponbomlo. Ardak kejumhek osopi atum aphan areng hu kepaso ahem asor atum pen Diphu Police Station along an paledam pensi lamhoi semi pidamlo. Labangso lamhoi kepidam ateng pensi Diphu raikom saiki atum pen semi un-an pen ke saideng ponsi labangso alam ke along kacherapdun do-an aphan semi Diphu Police Station along an hangdetsi non karju peter tok asai dengponbomsi klardak alam semi kechiniji aphan bor-i ponbomlo. Lapen ke areng hu kepaso nangkok aputhak semi thang klardak alam ave, tangho pu pen alam pensi labangso osopi atum aphan semi areng hu paso chot. Lasi lapuson tangho pu alam pen ke areng hu kepasoji amat ke aron masi ave. Jongsi osopi atum keklem chokchedetlo putangte arong asar lapen ke arong amekar lapen ke api apo mate ahem asor atum aphan hang-etsi chingvai linsar pensi chingki chingvai nangji pulo. Laso aron ateng pensi kopisi kangsai nangji ma pusi chedonsar pensi aron ateng semi ingsai pon nangji pulo. Bonta non abangke un-an areng hu kepaso pensi rat achatai kevan pensi ahem asor atum an aphansi kepethrak meme asonsi nangmandetlo pusi nangmandetlo. Lasi social media along pen semi kalili kalanglang alam abangke post ta pen ke kangton ma kenangsotlo. Lapuson alam ke pen semi, lasi social media along kalili kalanglang alam kepost ta abangke ington pon nangpo. Social media along kepost ta alam ke pen semi kephonang semi batai batai dodanglo. Lasi Karbi rat atum ta labangso aputhak abangke kachere abang akenangsotlo pusi Karbi Anglong Women Justice Forum tiripi amaiphi Sangpi Bilat Beypi pen pachini pon. Labangso social media achatai along ketheklong pen kosonsi klem nangji ma pu kachepate pi ponsi itum Karbi Anglong Women Justice Forum lapen dak kaprek kaprek asong do, Film Society, KCS, Lapen prekjam prekjang atum abangke cherapdunlo, lapen ladak a-family atum ta dolo, kecheng kechok a-family atum ta dolo, lapen hala areng keso family atum ta non nelitum dorapetlo, lasi pini abangke ni an nithom kechoklo. Tarik 29 ajo alam kevang dolo. Pen tarik 30 pen pini an abangke ke hala amonit atum abang kedo prekjam amatsi penang an amonit do osomar aka kave saide hala keklemvek atum ta la video tuli tangho kapa-viral tangho lahai atum ta lapen hala areng keso osomar atum ta aka kave saide lang. Lapen hala ketheng kechok atum ta adhek atum abangke aka kave lang, adhek atum abangke kapimarlo, penang dotang lasonlo. Setame laso alam along abangke nelitum kadokave inut inut pen statement ensi lapen hala areng kesovek a-guardian atum pen mate apai atum pen abangke thana along atum lamhoi pidetlo. Lamhoi kipi ateng pensi police atum tame nangcherapdunlo, alangtum ha ri kuruklo, ri kuruk pen atumi pen todap an abangke longjaplo kadokave aphanta. Laso ateng pensi pini abangke kadokave aphanta statement enlo, mo apor ateng te itum case number ta longji. Non amat abangke lapulo, osomar atum aphan abangke non chai lala ata avedam atum juvenile court, CWC atum aphan pilo. Lapen ke non aketheng kechok ata dum atum aphan abangke non dak thana statement enbomlo. Lasi nelitum puji abangke non abangke lahai social media itum keme do kapachethang nangji lapen kaheno do, kisuman akaheno bostu ke itum pavir nangji. Lapen non lahai keklem ke arta kave osomar saide. Lasi api apo atum abang chelangdun pame nangji. Jate ne osomar kopilo keklem kedo kedam hala abangke langdun tari akenangsot. Lapen hala ketheng kechok atum sitame, halatum sitame matha nangji. Halatum osomar, halaso osomar jongsi kechokche do pulote api apo atum aphan aphrangsi inform pi nangji, pachini nangji. Je nangtum osomar jo lason sonsi keklem kechokche, kedam kechokche, kecho kejun kechokche sa inform nangji. Seta without a guardian, lapen ladak asong ta do-o, KSA atum ta do, lapen prekjam prekjam itum tebok het kethan ta do. Halahai alongsi itum chokche osomar an adat ason tame itum hodai nangji. Laso pen aphi un-edet hala kaprek lo. Tame itum non lapu bang alam kopine alam pen lason tangho pu alam pen osomar aphan ke komatne arum kedo along dam pen chok dam ret hala kelam kali. Si non abangke chijinso meme. Hala osomar abangke non ta keso pu matlo, ketheng ong keso pu matlo, si non latum aphan ke doctor tame medical tame treatment bomlo. Lapen ahokpet alam abangke tangho pu alam si non laso abangke ho kedo. Tangho. Hala inut arloso do, halaso arloso abangke, alang abang pulo komatne asarmar pen kachingki kejui rap kethekdun long apotsi, halatum ri tarlip damlo, arum along damlo, sap dam aret. Tangho pu bostu lo labang. Lasi dak abangke police atum ta statement elo, nelitum tame arjudunlo, dak abangke thang alam ta ave. Bang kethan, hala komatne ajirpi apinan tangho, kejui rap tangho kethan pen masi, latum abangke damsak matheng dam ho ho pa ya. Lasi ladak alamthe ke bel rik jam ta ave lalo. Lapen labangso alam ke along semi Mukrang Bey ke-et amaki thangnat kecherapdun ave. Bonta kedamtang Vosik niphai 29 arni arta kejum hek banghini nimsopi atum aphan semi bang hemsi kedodun mate anam pensi kedodun chot. Bonseta labangso arni abangke ahemphi, hem ahemphu kavedet ajok pensi alanglitum semi han an ketunji aphanta sanghan kavedet ajok pensi Mukrang Bey ke-et aphansi kerap chohanglo. Lapen Mukrang Bey ke-et semi aning kemesen ajok pensi labangso sopi atum aphan semi an an semi pachodunji aphan ke saideng ponlo. Lapuson apor ahut pensi labangso sopi atum aphan arum along kachele ahut abangke nang non hejong komat alongsi kedunlo pu pen karju pedo pensi alam pachinine pin pen Mukrang Bey ke-et amensi enpondetlo. Lasi labangso alam ke along abangke Mukrang Bey ke-et abangke kecherapdun thangnat ave pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Sangpi Belet Beypi pen pachini ponthu. Lason thaksi laso logot along abangke, halaso video viral along abangke Mukrang Bey ke-et amen ta endet. Halaso Mukrang Bey ke-et ke-en amen ke-enpon longdet abangke lalo, labangso ajo abangke latum, hala juntu latum room kedo arum ahemphu abang abang avedet. Amat sanghan ave pu ajoine masi latum an nangpachepon tha pu latum hang pu nangthan. Nelitum than ta lasonsi nangthanlo, lapen thana police atum lasonsi kethan. Halaso an nangpachepon tha pu kachohang pen laso kepachodam kepon. Kepon un ahutsi an chodam longle pusi halatum abangke damlo, jirpi bang athom pen inut bang room along dokok. Mat bahai, hala banghini abangsi an abangke chodun. Amatsi hala room dokok ajirpi abangsi latum dampak matheng damlo, latum kepache-call toi pu jarpo nang hang. Ke-call non. Nang jirpi aphan ma machehanglo, amatsi laso phone che-call lo, chehanglo. Laso pen aphi abangke room lelo, latum thengdun phit. Lapen thengdun phitsi, aphi abangke Pachikon ma lo nangthondun pulo, osomar abangke ahok alam si thanlo. Mukrang beke et pulo amatsi call lo, halaso call hur badu be alam abangke lake rat ta chinilo, arjulong lo ke di. La-an abang neli ri damdelo, lalo. Lasi la-an si ketheng je, room arlo un-an theng, sisa pen theng, aphu tame thenglo, theng dorde lang room pen bar plot anta, latum tovar along anta ketheng, lason video si rat ketheklonglo non. Lasi lahai ke thedung a-crime pusi itum abangke matha damni isi pen ke big crime lo latum ke. Lasi lason abangke mo non aphi abangke chomathathe det nangji. Lahai ke itum along, itum apirthe along mate social media chotai along ta lake akaheno. Lapen monit atum non ke akaheno si kacharli ke-ong, akeme charlile. Lasi uve kimi atum dopik, lahai charlidetji. Lasi lahai ke pemenang anak kaheno bostu abangke itum abangke lahai achotai along abang vanvedet nangji pusi nelitum hui pen ke choningri pon. Lasi hala kechokche atum vek atum tame alangtum ta chesiktarlo. Nelitum si chokchedetlo. Nelitum kechokche adim abang lalo. Amuk nanghanglo, netum abang nanghang mati dap pulo alam thang chini pin pen si dunlo, latum ta dunlo. Pen ketheng kechok along abangke dodun koklo pusi alangtum ta chesiktar ponlo. Pen ketheng kechok vet abangke inutvet. Lapen hala video ke-viral osomar aphan ta vanlo. Lapen adim aklong komat ma ke mane sob ta van me vanlaplo. Lapen a-guardian ta dolaplo. Si non amat pini penap abangke dak Diphu thana along si do-etlo. La formality mate aron ain ateng pen ke alangtum arideng si dokoklo, alangtum si ingsai ponpo. Halalo nelitum pen abangke dove non rat aphan pachini abangke. Arta kejum hek along areng hu kepaso vek abangpi bangkethom, inut abangke sarpimar lapen banghini abangke okorjang lang, la bangkethom atum aphan si non raikom saiki atum pen chepari-deng ponsi karju pitek tok asai semi deng pon bom lang pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi pen semi pachini ponthu. Okorjang lo inut. Ang pen ke amen abang than thelo, athema amen abang gam pathan longledet jo. Hala arta alam dokok amatsi amen abang nangthan pelo, rat atum ta ning oiri, penang atum media atum ta ning oiri. Arloso okorjang inut abangsi, hala abangsi main lo, a-culprit lo. Lapen ari sangho atum do bangkethom, sarpimar banghini, okorjang banghini. Halalo. Lapen a-video tulidun abang ta, hala pinso osomar, arta avepin na 15, 16 arta angse. Halatum si video nangthai nangthai pulo video abang tulilo, lapen ka-viral ta la ketheng abang mate amethang si chepa-viral lo video abang ta. Halalo lasi kaprek aphan itum koi mo ave. Lahai abangke un-an abangke itum abangke mesen, itum a-society, itum ahamphang aphan kemesen ni aphan kadokave ta bor-i pon nang. Jate jan kaheno abostu abangke itum hamphang along abangke pajum pon nangnelo. Halalo itum abangke neli abangke. Angtan pen kevang kepik kacheso atum Karbi Anglong pijir vijir along aron re pen kedo thipdun aphan ke tharle-et nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum ta party dhorom lapen song alam chepupe pin pensi erset prungset pen semi batai batai semi nangchesonglo. Labangso nangchesong bom vangbom semi pini anta Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke State Gov atum ardi ke-en-edet ajoksi pini anta tharle pon thekthedetlo. Bonsemi labangso pijir vijir along angtan pen kevang kepik kacheso atum aphan ke tharle le tik ke labangso kachesong abang ingtonte nangchesongverji, labangso kachesong ame adi semi pamen medetji pu pen ajok pensi non kevangji Jakhong niphai 10 lapen 11 nini apharman semi Karbi Anglong Autonomous Council adonri along semi ahiring tangring pen kachesong asai semi dengponji. Labangso kachesong pon along pen semi Angtong Ingti Kathar, Litsong Rongphar lapen Karbi Anglong pen angtan atum pen semi labangso kachesong achetai along semi nangchetongdunji. Si Karbi Anglong angkang along kedo arat atum an semi party song dhorom alam chepupe pin pen labangso kachesong achetai along kachetongdunpetsi ardi chepidunpetji aphansi Sangpi Rubika Singnarpi pen labangso pherangke amei along pen choningri pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. VGR alongle phelang ketharle unji aphan abangke ilitum ining isivet do nangji, ingthin isivet do nangji, lapen ke ilitum kadokave isi angtong chibi rapetsi chunji, lapen ke nelitum aphan le nanglitum mane eviction sidet pu nangkejong nangji kali. Komatsi ahemphu ma, Karbi Anglong along longle phelang ahemphu ma pudangte alangli Tuliram Ronghang akehai henlo. Alangliphansi kopi pusi eviction sidet, alangliphansi jong nangpo. Kachesong atum ke pini longle phelang Karbi Anglong along kanohok the-olo pu ajoinesi kachesong. Itum chesongsi pulo tangte itum longle phelang ansose jorbompo pusi labangso kepajorjedetji aphan angtan pen kevang kechekibi atum aphan Karbi Anglong along adim aklong kepapipidetji aphansi netum ke amei kepaprang. Kachesongji arni abang than pon. Kachesongji arni abang ke la tarik 10 arni lo ke pangchengji abang ke. La tarik 10 arni pen lo tangte ini phitpo ajo nerlo lo lake. Kedamtang Vosik niphai 29 ajo apor malom kopi koson alampi pen lone arta kechomhek banghini atum osopi atum aphan abang ke tovar suding along pen semi areng hu paso ponlo. Lapu anchot kalilangsi arum arlo lethurok aphi semi un-an thengchok ponlo. Lapen labangso kethengchok a-video semi cheselam pensi rat achetai mate amohor ne ponsi social media alongsi pachethang ponsi puthot ahem asor atum aphan semi puthot kepathrak asai semi klem pon thuronglo. Ketheng kechok ahir kangtang rak ajok pensi labangso sopi atum non abangke akeng lapen aphu along semi ahir kangtang rak pen keso kelong ajok pensi non abangke hospital along semi isi chelang pon bomlo. Lasi lapuson kanghon kangjinso avepin pen areng hu kepaso abangphu bangphi atum aphan ke sodak pen akangsai pivek nangji. Lapen labangso sodak akangsai kepilongji aphan semi Karbi Anglong along kedo ongdung Hemphrang asong lapen ke kethe ding atum anta nangcherap nangchetongdun vektha pusi kesung kephovek osopi ahem asor atum pen semi mekri buphu pen choningri pon. Pi bane nangteng pirelo. Abang ke neli ta pinso du ba bang dilo. Ene nangli anke kopi atum si ketheng. Ene ala ketheng atum dak dolo. Neli ta men mang ene thekdedetlo. Theng ara pulo video pine theklonglo chevanglo. Le kopi athe si nangli sopi an ketheng, ene latum ketheng. Kopi athe ne atum pa jitang jitang ne kede. Kopi apot ne nangthengji chinine pok latum ta. Anke atum ma jitang atum na guardian nangchelongle, pa-proof chelongle kede jalo. Ketheng abang ta. Anke non neli ma jata ingsai thekthedetlo pusi dak si pusi dodun are hon are cholo. Anke non ke nangli non dak thana dolang ke kopilo lamhoi nang. Oh, lalo lamhoi nangpilo mane lake nangsai pinang ko labang lo. Ah, so ketheng ta, ketheng ta li dong la duk dong lo, ingsai nang ko lam lo. Non la nangli hem sopi abang ke di areng sodaklo, areng sodaklo. Oh. Rat angno sendi si dak nangdi son nang mati. Oh, dolo. Jadi non nanglitum kopilo kenangji kente, kopilo kehang. Kopilo kenangji kente nelitum ke latum atum abang ketheng apot. Latum mana pa phone nangpo pusi kechoningrilo rat ta. Te non nangli sopi non keso ason do ma? Keso lo non abang ha doctor alongsi dolo, doctor treatment bomlo non. Mane ahir ingtang-olo ma? Ahir ingtang-olo, injure-olo. Atumi ta gari pen sulok repirlo. Anke atumi pen ta Diphu karting pusi angtong lo. Ati aphusi theng arelo mati. Diphu karting lo pusi chethan lo, so Diphu karting lok lo pulo. Lasi hala brain along ko pipine koson ton ne lake bang doctor si chini pa ili chinidedel he. Lasi nangsai pinang pusi neli ke dak thana kevanglo. Labangso sopi aphan areng hu kepaso along alam kelong kachingnangdun chek mate areng hu kepaso dunvek a-ik abang semi non abangke chokchedetlo pusi rat chetai along semi chokubir ponlo. Lapen ke nangdiya detha pusi alangli pen te diya chohanglo. Labangso alam ke aphuthak semi non abangke a-ik pen semi Karbi Anglong arat aphan semi kachiningri pedo pon. Alam nang dipar dak ko. Athe neli bong ta non dak involve dun-detlo. Lasi non mo pen baideo kaningje tam alam ton si ahok lo. Lasi la non abang ke laso case abang ke kadokave chinipetlo pusi non abang ke van pi abang ke la child labour atum anta la under age pen ason keklem pute itum parents atum guardian atum ta lapen rat public atum tame lason abang ke hem isi along pu ketheng lapen chok kedai lasi non abang ke song dokok case ita do aja song do eta pusi non abang ke la child welfare atum an le report puson ta chok ba thana puson ta chok tame non abang lason keklem abang ke lake chokchedetlo. Lasi non ephrang ta kevang ta do kulang pusi lason abang ke rong lapen public ma ta chiningrilo lason alam abang alam pidang ode tangpo. Lasi non an abang ke non thana dolo lasi amen abang ke amen detpo lasi non kadokave anta alam abang dipar lo pusi non dak aina pen alo order ting dokoklo pusi non abang kadokave ta media tung ta pakleng ponlo. Lasi non abang ke neli hem neli bong ta chokchedetlo pusi non abang ke media lapen public atum ta chini ponlo, diya pon jame an helo. Balipathar Bazar along semi EM Kadom Terangpi aphan lakha 22 Sarupathar MAC constituency arat atum pen karcho amei kedeng pon. BJP Sarupathar Mondol Committee atum pen chepatiri piponsi karcho amei along pen semi pachun pon. Silarson Rongpi pensi Mondol Committee ameiphu pensi mei chari ponlo. Lapen ke Sunaram Singnar pensi alohi atum aphan pachini ponlo. Labangso amei along semi alohi aman pen EM Kadom Terangpi, Laichen Engleng, Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council, ASB, GB anpar semi manpeng kedo kethe keding ta chetongdun. Sarupathar MAC constituency arat atum jasemet pet pen ke ning aklong pen ke CEM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, MLA Surjya Rongphar atum aphan kachoro pajir pon. Pinpur Ramme Bokajan LA constituency throk angbong pen kechengsi sorlo atum aphan MAC anparta EM anghoi kipi pon abangke phurkimo kepaman long apot ning ingsampik anlo lapen ke lapen MAC constituency throk angbong pen kebinai anpar semi kepaphinai le putangte Sarupathar MAC constituency henlo pusi rat atum pen chethanpon rinti. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.